بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما زلنا في سورة أنبياء. قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم. ثم قوله سبحانه وتعالى المكتوب في السبورة: وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Amuna ini nakasulat ha blackboard. Bali, balikan natu' maniyu-tiyu in ayat pasal kalagihan in patumtum, ada isa katu'taniyu, laung sin Allah, simuk na katu'taniyu in pagbista. Amu in panagnaan sin ayat Suratul Anbiya. Muna-muna, in Suratul Anbiya nakarihil katu'taniyu in katan-katan anbiya, katan-katan prupita, hambuuk da in papil nila di ha dunya. Katan kanabi-nabihan, sobra 12,000, 120,000, iban prupita, sobra 300, hambuuk da in papil nila di ha dunya. Unu in papil nila di ha dunya, dumaak sila katan-katan sa' in sumbahun sin manusiya' ha babaw sin dunya, tunggal Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manglang sa' sumumba ha dugaing pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amuna ini papil nila. Ya. Amuna ini meaning sin la ilaha illallah. Katan sila, وما أمروا. In kuwan duun, manga prupita. وما أمروا. Wayruun iniraak sin manga prupita sin Allah di ha babaw sin dunya, إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Sumumba pa Allah, tunggal, di' pwede sumumba ha dugaing pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bali, biyayta' sin Allah in simuk na. Taniyu, past tense in giyamit sin Allah. Simuk na. Bukun in pagpamining masuk na. Di', di', di'. Simuk na. Katu'taniyu in pag-uwi' natu' sa adlaw kiyamat. Bali in kada isa katu'taniyu apabila muwi' pa Allah, amura kuman in makapaid da kaniya, amu ini amal niya di ha dunya. Kawan natu', in apabila kitaniyu humatud ha patay, tungka klasi in maghatud ha patay. Laung sin Rasulullah, tungka klasi. Pamilya niya, alta' niya, iban amal niya. Tungka klasi. Malaingkan laung sin Rasulullah, in duwa muwi' pa bay. Pamilya iban alta'. In magpabin, amal sin kada isa katu'taniyu. Bali, nakaleksul ku kaniyu in kitaniyu manusiya', kailangan maghula' kitaniyu sa upat ka parkala'. Di' pwede trespassing, di'. Kailangan maghula' kitaniyu ha lawm sin tiyan ina' natu'. Yan in number one na paghulaan natu'. Ika number two, kailangan maghula' kitaniyu di ha babaw sin dunya. Yan in ikaduwa. Ika number three, kailangan maghula' kitaniyu ha lawm sin pakuburan. Uy, naku, di' na aku makaliptas. Ikatu, Amu ini sumunud ha dunya, pakuburan. Pag'ubus sin pakuburan, kailangan gumuwa' kaw ha pakuburan, pasal madtu na isab kaw sa last a destination mu. Unu yadtu tuwan? Surga' atawa naraka'. Upat kasulagdan. Ya. Bali, yari kitaniyu sa ikaduwa a paghulaan. Yari kitaniyu sa duwa paghulaan. In paghulaan natu' ini, asal ini declare sin Allah, sa laung sin Allah, كل من عليها فان. Katan-katan makhluk ini kikita' natu', ikaw, lupa', langit, manga pananum, manga dagat, katan-katan laung sin Allah, malangyap. Hati niya, awn umul niya, malangyap. Ya. Malaingkan, wala' ini pahati sin Allah katu'taniyu, kunu. Wala', wala', wala'. Maskin prupita, wala' niya ini bayta'. In kunu malarak in dunya, kunu mapana'. كل من عليها فان. Mapana', malangyap. Wayruun makabayta' katu'taniyu sa unu year. Malaingkan laung sin manga ulama, tung kasulag in alamat sin larakun na sin Allah in dunya. Tung kasulag. Ya, kaya sign, kawaun na sin Allah in dunya. Ikanamru na sign, limabay na. Namru na sign, limabay na. Amu ini Propeta Muhammad, sign, masuk na in adlaw kiyamat. Pasal, way na nag-declare sa ampa dumatung Nabi. Yadtu in manga limabay. Kaya di' natu' na sabbutun in manga limabay, pasal kalugayan kitaniyu. Ikamaruwa a sign sin masuk na, malarak in dunya, amu ini present. Present bihaun a manga sign. Unu in manga present a manga sign? Magbagyu na in manga babai sa burlis. In babai, makita' mu na laung sin Rasulullah, in nagbabagyu, malaingkan wayruun bagyu. Yan kikita' natu' na. Kadtu ka sa SM atawa unu duun, way na. Amu in bihaun ini, sign, yari bihaun, hati niya naglamugay kitaniyu. Ika number 2 a sign, yari kitaniyu naglalamugay. Masuk na in malayu'. Masuk na in malayu'. In tagna', apabila awn anak mu sa Saudi, hangkabulan magkasambungay sa pagbichara. Bihaun ini, hangkasasaat pagpislit mu, yadtu na. Bukun pa tuud suwara. Dagbus. Allahu Akbar. Amuna in bihaun in present sign, malarak, sapit na malarak in dunya. Ika number 2. Ya. Ika number 3. Taniyu, in hangkatahun in pagnanam mu hangkabulan. In hangkabulan in pagnanam mu hangkapitu. In hangkapitu in pagnanam mu hangkaadlaw. In hangkaadlaw pagnanam mu hangkaoras. Yari na. Lamud sa present, bihaun, bihaun. Ang manga sign sin masuk na malarak in dunya, magbichara na in basi. Magbichara na in basi, yan. Cellphone, manga TV, magbichara na. Yani, magbichara na. Kaya, in last, amu ini naglamugay kitaniyu sa sign, ikaruwa, masuk na malarak in dunya. Laung sin Rasulullah, wayruun hambuuk kaniyu yasa tabi' na nagdara sa pitna. La ilaha illallah. Wayruun bay, wayruun tau, yasa tabi' na nagdara sa pitna in lawm sin bay iban tau yaun. Laung sin manga ulama, unu yan na pitna? Amu ini individual, cellphone. Mahang in kada isa katu'taniyu maski unu in kalaas niya way cellphone. Mahang da isab yaun in baya wayruun TV. Amu na, amu ini naglamud kitaniyu pitna. Last. Dumatung na laung sin Rasulullah in pag-agama bingkuk. Dumatung na laung sin Rasulullah, sa yan na timpu in pag-agama bingkuk, manga ulama bingkuk. Pangatun kamu tuwan. Mas mabanus in ulama bingkuk dayn sa mabuntul. Pasal biya' da isab lecture ku kaniyu. Katan-katan nag-agama sa wala' na pag-agama sin manga sahaba, bingkuk. Shortcut niya. Bingkuk. Katan-katan way na pag-agama sin Rasulullah iban manga sahaba niya. Ubus piyag-agama sin ulama, ulama bingkuk. Bingkuk yaun. Maskin unu pa kahanunut amu ini pagbichara niya kasawa. Ibayta' mu, "Hoy, bingkuk kaw." Pasal di' makaun sin akal ta in mas mabuntul in pag-agama sin ulama yaun dayn sa manga sahaba. Di' makaun sin akal ta. Allahu Akbar. In shortcut niya, tumtuma niyu tuud, ha lawm masjid, iban pakarungug. Katan-katan agama a gimuwa' bihaun, a wala' na pag-agama sin manga sahaba, ibugit niyu. Pasal wayruun makawa' niyu pahala', wayruun makawa' niyu unu-unu na, wala', wayruun karayawan niya. Wayruun, yan in shortcut niya. Kaya, kailangan in pag-agama natu', i-basis natu' sa unu ba na pag-agama sin manga sahaba atawa wala'. Okay? Apabila wala', maskin gold pa sa akal mu, in dayaw niya, ibugit mu. Pasal wayruun makawa' mu, way makawa' mu. Wala'. Yan in tindug natu', akida natu'. Okay? Na bihaun ini. In sumunud a sign a malarak na in dunya, amuna yan in number 3. Apabila tumagna' na dumatung in number 3 yan, magsunud-sunud na, way na ut niya, magsunud-sunud na yan. 10 kasulag, biya' lecture ku kaniyu. 10 kasulag, apabila maubus na in 10 ini gumuwa', daakun na sin Allah si Israfil, puwa! Amu ini uyupun na in, amu ini biya' turutut yadtu, yadtu sa simu ni Israfil bihaun. Taniyu, unu in 10 yan? Magjaga kitaniyu, kahapit na tuud in 10 yan. Yari na kitaniyu sa number 2. In sumunud, number 3. In number 3 yan, amuna in 10. Unu in 10 tuwan? Gumuwa' na si Dajjal. Tumtuma niyu. Gumuwa' na si Dajjal. Mag-claim siya sa siya in Allah. In yan na manusiya' gumuwa' sa Iran. In makusug a bichara sin manga ulama, duun gumuwa' sa Aspahan. In Aspahan ini, hula' a sakup sin Iran, masuuk sa Iraq. Tumtuma niyu tuud. 40 days in paghulan niya ha dunya, mahisi katan tau dunya sumagad kaniya. Pasal unu in kabayaan mu, pangayu' ku kaku' laung niya, unu in kabayaan mu? Sino na mataud? Pak, sino na mataud? Hirihil niya. Allahu Akbar. Okay. Malaingkan sinusulatan in bayhu' niya sa kap, bukun pikit-pikit in pagsulat. Capital K, capital F, iban capital R. Kafara. In makabasa lang kaniya, siyu in makalapal sa la ilaha illallah. Pasal in yan na timpu, way na agama sin tau, yan sa tabi na la ilaha illallah hadja, way na pagsambahayang. Way na. In agama nila lang maglapal sa la ilaha illallah. Ubus in la ilaha illallah, mahunit mu palawagun siyu in paka-recite. Allahu Akbar. 40 days in paghulan ni Dajjal di ha dunya. Mahisi dunya. Ya sa tabiya' di' makawa', Makkah iban Madinah. Makkah iban Madinah, pasal giyugul yan sin malaikat. Okay? Sambil Pasal sin kaabu ni Dajjal, dahun niya magbunu' in Allah. In first day niya, first adlaw niya, 1 year. 1 year, di' magsadlup isuga. Allahu Akbar. 1 year. Second day, 1 month, di' magsadlup isuga, di'. Third day, katulu adlaw niya, 1 week, di' magsadlup isuga. Laung sin manga sahaba, "Ya Rasulullah, na biya' ini pagsambahayang sa lima waktu." So, di' sumadlup isuga. Na laung sin Rasulullah, "Atunar niyu in oras. Kada isa katu'niyu awn cellphone niya atawa awn lilus niya. Apabila dumatung in waktu sin duhur alas 12, ubus in adlaw, ampa gimuwa' isuga. Pagsambahayang ka sa duhur. Pagsambahayang ka sa duhur. Alas 6, ubus udtu pa, isuga. Sambahayang ka sa magrib." Magrib, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. 1 year. Allahu Akbar. Yan in pagdatung ni Dajjal. Ya. Bali', manga time na si Dajjal sumud pa Madina, kakawaun niya Madina. Di' siya makasud pasal sin juguldiyahan sin malaikat. Pag-atim niya sumud pa Madina, amuna na isab in adlaw magbaba si Isa. Allahu Akbar. Magbaba si Isa. Duun siya magbaba sa Damascus, sa Syria. Pagdatung niya duun, na mag-us-us siya, kaapasun niya in makasambahayang duun sa Madina, ha Masjidun Nabawi. Kailangan laung niya dumatung aku duun sa masjid sin propeta sa subuh. In imam yan duun sa Masjidun Nabawi, si Mahdi. In pangan niya si Abdullah bin Muhammad, si Muhammad bin Abdullah. Pangan ni Muhammad in pangan niya. Allahu Akbar. Siya in imam sa Madinatul Munawwarah. Pagsap nila, taga na dimatung si Isa. Allahu Akbar. Yan na si Isa, kiyakilahan sin Imam Mahdi. Biya' hiyuhulasan in buhuk. Allahu Akbar. Hiyuhulasan in buhuk. Malingkat usug. Laung sin Mahdi, si Isa ini, si Isa. Ampa niya tiyawag, pag-imam. Ikaw in pag-imam sa subuh. Laung ni Isa, di'. Ikaw, pasal lamud aku sa ummat ni Muhammad. Biya' naka-lecture ku kaniyu, ah. Si Musa nangayu' sa mahinang ummat ni Muhammad. Laung sin Allah, no. Si Isa nangayu' sa mahinang ummat ni Muhammad. Laung sin Allah, yes. Hangkan na yadtu sambil bihaun, yaun sa taas sin langit, magbaba. Para siya mahinang ummat Muhammad. Si Isa, ikaw yan na ummat na si Muhammad na original, mayta' kaw di' kukugan? Si Isa, ini duwaa niya pa mahinang ummat Muhammad. Pasal mayta' tuwan? Tunga'. Tunga' ha lawm sin surga' in ummat Muhammad. Pinakamabanus a makhluk, pinakamabanus a ummat sa surga', ummat Muhammad. Allahu Akbar. Ya. Dumatung na siya. Pag-ubus magsambahayang sa pajar, apasun niya si Dajjal madtu pa Palestine. Pasal si Dajjal miyaguy. Pasal kaingatan niya, di' siya makadtu kani Isa, di'. Pasal power Isa, apabila siya patayun niya in tau, unu in maabut sin mata niya, amu in maabut sin napas niya. Na apabila mahamut mu in napas hi Isa, matay na kaw. Matay na kaw. Di' makadtu si Dajjal, di'. Allahu Akbar. Aturun lang hi Isa, patay na. Apasun niya pa Palestine. Bali pila na, duwa na, in amu ini malaggu' ini. Si Dajjal iban si Isa. Mapatay na ni Isa si Dajjal, gumuwa' na isab hi Ya'juj wa Ma'juj. Manga asibi ha tau mabanus. Apabila dumatung sa sapa', maubus in tubig sin sapa', inumun nila. Apabila dumatung sa durian, maskin 10 ka hektarya, ubusun nila. مفسدون في الأرض. Wayruun karatungan nila, hi Ya'juj wa Ma'juj, ang manga pananum atawa manga tubig, yata bay maubus. Sin banus nila. Mag-complain na isab in manga tau kani Isa, sa' ya Isa, Pakabinasa hati niya, mataud na in kabinasa sin Ya'juj wa Ma'juj ini manga tau. Way na karayawan in manga tau ini. Isa, idu'a mu pa Allah in maubus na sila matay. Pasal pakabinasa. Na laung ni Isa, okay, nagdu'a si Isa. Hangkarum lang, naubus sila miyatay. Ha kabarakatan du'a ni Isa, naubus sila miyatay. In problema, in dunya nahipu' sin bahu'. Magagamu mu kumubur in milyun-milyun. Nagbahu' na. Miyadtu na isab in manga tau kan Isa, "May Isa, di' kami na pakakaun ha bahu'. Pangayuwa pa Allah in igun niya in bahu' ini." Na, nagdu'a na isab si Isa. Dimatung in manga manuk-manuk kadakula'. Kada hambuuk patay, siki, duwa siki iban simud niya. Ibugit sa malayu' ha hula'. Naig na. Amuna yan, nimatay na si Isa. Pasal si Isa, in umur niya, di ha dunya, pagguwa' niya, 40 years. Bali pila siya matay? 33 bihaun in umur ni Isa, 33 plus 40 years. Siya in maghari sa dunya. Larakun niya in katan simbahan. Patayun niya in katan-katan matambuk yaun. Wayruun di' siya tumabuk sa amu ini jizya, bayad, di', di', di'. Kailangan ikaw, bukun Muslim, na duwa lang in pi'un mu. Sumud kaw sa Islam atawa matay kaw. Yadtu lang in parkala'. Hangkan yadtu, pagkamatay ni Isa, magbalik na in katan-katan Christian sa, magbalik sa Christian. Mayta' yadtu, bukun yadtu si Isa. Mayta' way nag-support sa Christian? In-supportan niya Muslim. Allahu Akbar. Magbalik na sila. Pasal in sila, in tindug nila, Jesus is coming. Malaingkan apabila dumatung si Isa, na bukun sila in supportan, kapagpatayun in manga larakun in manga simbahan nila. Na laung nila, bukun yadtu si Isa. Way pa dimatung. Amu yadtu in akida sin Christian. Okay, ha? Bali, tulu na, tulu na. Ikaupat na dumatung. Ba'gu larakun sin Allah in dunya, ikaupat. Gumuwa' sa dunya in manga manuk-manuk, maingat magbichara, sa' apabila dumatung sa kalagan, na maingat magkalagan. Apabila dumatung sa Tausug, maingat magtausug. Allahu Akbar. Amuna yan in mag-lecture. Manuk-manuk. Laung sin manga ulama, duun gumuwa' in manuk-manuk yan sa ut sin Safa iban Marwa. Ut sin Safa wal Marwa. Pagguwa' niya, duun sa Arab, maingat mag-Arab. Dumatung sa hula' Intsik, maingat mag-Intsik. Allahu Akbar. Okay, ha? Lumabay na isab yadtu. Hati na pila na in gimuwa'? Upat na. Magsunud-sunud na isab in maytabu' sa dunya. Unu in maytabu' yan, makainu-inu. In hula' kaunun sin lupa'. Duun sa magrib, pagsadlupan, hambuuk hula' kaunun sin lupa'. Pak. Sa Middle East, sa manga Arab, awn area duun na kaunun sin lupa'. Pak. Sa subangan, awn na isab hula' riya kaunun sin lupa'. In lupa', khasaf, in tawag duun, khasaf. Hati niya tungka, pagkaun sin lupa' sa baryu atawa city. Ya. Kaunun. Allahu Akbar. Makakubur sa buhi'. Bukun hadja landslide. Kay landslide yaun, maguba in lupa'. In yadtu, kaunun niya. Tagkara mahulug in hambuuk baryu. May nalangyap. Dumatung yan. Bali pila na? Seven. Seven na. Ikawalu. Paratungun sin Allah ha lawm sin dunya in asu. Katan-katan bilik mahipu, wayruun maligtas. Di' makakaya in mas, di'. Hangkan na nakalaung sa Qur'an, Suratu Dukhan. In meaning sin Dukhan yan, nagbichara sa akhirul zaman, mahipu in dunya sin asu. Allahu Akbar. Uy, daganan natu', in kamaturan magsakit. Pasal di' makakaya in mas. Maskin hawnu kaw sumud, mahipu sin asu. Hati niya, gumaan na isab, magdiin na isab in asu yaun, magdiin na isab in asu. Sumunud na isab, 3 days, duun gumuwa' in suga sa sadlupan. 3 days. Kada adlaw, duun gumuwa' in suga pa sadlupan. Pagdatung niya pa udtu, magbalik na isab siya pa sadlup. Bukun in meaning niya duun sumadlup pa subangan, di'. Duun gumuwa' sa sadlupan, pagdatung niya pa udtu, magbalik na isab siya magligad, mag-uwi' na isab siya. 3 days. Allahu Akbar. Pag-abut sin 3 days, ba'gu na isab, duun na isab siya gumuwa' sa subangan. Hati niya magbalik na isab siya sa normal. In katan tau sa biya' na hinang sin suga, in di' magsambahayang sumud na pa masjid. La ilaha illallah, bunnal laung niya bichara sin manga ustad. Allahu Akbar. Kita' niyu in suga gimuwa' sa sadlupan. Mahipu' in masjid sa mag-ibadat, pasal laung niya hapit na malaki. Na laung sin Allah, in katan-katan ampa sumud pa masjid, not counted. Allahu Akbar. Maskin magtangis pa ha lawm sin masjid, not counted. Di' na tabukun sin Allah in pagsambahayang sin yan pa nagsambahayang, di'. In tabukun sin Allah pag-ibadat amu in asal nag-ibadat. Asal nag-ibadat. Ugaid na pasal sin, ampa simud pa masjid pasal kita' niya in situation sin suga. Laung sin Allah, not counted. Di' na tabukun sin Allah in pagtawbat, di'. Di' na tabukun sin Allah in pagtawbat sa yan a parkala'. Sumunud, last, ika-10, gumuwa' in kalayu' sa Yaman. Kalayu' sa Yaman na maskin magtabang in bombero sa dunya di' mapung, di'. Di'. Maskin magtabang in plane na bombero atawa ha baba' di' mapung, di'. Pagguwa' sin kalayu' yan sa Yaman, laung sin Allah, "Israfil, go!" Allahu Akbar. Tawagun na sin Allah si Israfil sa nagyaru, yadtu bihaun sa simud niya in turutut. Laung sin Allah, "Go!" Ampa niya uyupun sa uyup ha pagpatay. Katan-katan makarungug sa turutut yadtu matay. Way mabin. Allahu Akbar. In meaning niya, di' natu' mapikil in unu in kusug sin pagturutut yaun. Mataud in bichara laung sin Allah, sakha. In meaning sin sakha ini, makabingi'. Malarak in taynga mu, karungugan mu. Karungugan mu, malarak in taynga mu. Amu laung niya, فإذا جاءت الصاخة. Makalarak sa taynga. Allahu Akbar. Maubus na matay in katan manga tau. Ha babaw sin dunya. Na amu na ini hinangun na sin Allah in dunya sa dugaing na isab lupa'. In lupa' ini sambihan sin Allah, in katan parakala' sambihan na sin Allah. Pagsambi, daakun na isab sin Allah in Israfil sa laung niya, "Go!" Uyupa na isab in turutut yaun sa ikaruwa. Pasal makaruwa ra makauyup. Uyup, dala ulan. Mayta' yadtu, uyup, tumindug na kitaniyu sa pakuburan. Allahu Akbar. Tumindug na kitaniyu sa pakuburan. Hangkan na laung sin Rasulullah, kada isa katu'taniyu, awn duun sa baran niya yan, di' malangyap, di' kaunun sin lupa'. Agyabud zanab, laung sin Rasulullah sallam. Hati niya biya' batu-batu asibi', duun sa baran mu yan, maskin hawnu kaw nakabutang, di' kaunun sin lupa' yan, di' malangyap, di'. Di' kaunun sin manga kaun, steady yan. Mayta' yadtu? Apabila, kuwa, uyup na, dala ulan, in kada ulan, awn nakasulat duun in lawagun niya. Ikaw laung niya in lawagun mu, amu ini nakabin yadtu, baran sin pulano. Na lawagun niya, maskin hawnu nakakubur, lawagun niya. Pagbak sin batu iban ulan, na makita' mu in pagpikit sin amu ini bukug iban manga sapu, katan magpikit na, hati niya magbalik na sa manusiya', ampa siya tumubu', sa biya' pagtubu' sin mais. Namubu' na sa biya' pagtubu' sin mais. Apabila kumplitu na, timitindug na in kada isa sa pakuburan, na laung sin Allah manga malaikat, kawaa niyu in manga tau yan. In manga tau nag-amal, na daakun sin Allah in mag-guide a duwa malaikat. Duwa malaikat. Ya. Duwa malaikat. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. Awn malaikat na magkawa kaymu, dahun ka madtu sa mahsar, Hambuuk malaikat sa unahan, hambuuk malaikat sa ulihan. Apabila kaw kimugdan in pag-agama mu, na laung sin malaikat, liyaul kaw, atawa kiyasipitan kaw, atawa iyuha kaw. Asubuhun, na laung niya, iyuhaw aku, na laung sin malaikat, aki bala, maglawag ta tubig. Apabila wala' kimugdan in amu ini pag-amal mu, awn da isab malaikat gimuguyud kaymu, iban duun sa ulihan mu. Apabila kaw mag-complain, di' dugugud sin malaikat, di'. Maskin maglingkud pa kaw, guyurun kaw, kari kaw. Ubus in labayan kaymu, katantan manga malumi, iban manga sakit, manga masakit. Hangkan na itu laung sin Allah, pagdatung sa mahsar, duwa ka klase lang in tau. Duwa ka klase tau sa mahsar. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. Manga manusiya' in bayhu' niya masawa', malanu', guwapu. Amu yadtu kimugdan in pag-amal niya ha dunya. Ikaruwa grupu laung sin Allah, وجوه يومئذ غبرة. Manusiya' in bayhu' niya nahipu sin malumi. Pasal giyuguyud. Yaun na in piyalian, yaun na in kiyatamakan sin malumi. Amu laung sin Allah, وجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Duwa ka klase lang. Yan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, mayta' bu katu'taniyu. Apabila duun na isab kitaniyu sa mahsar, pagtipunan yadtu sin, dayn kani Adam, sambil kani Muhammad, na kaingatan niyu tuwan? Allahu Akbar. Di' mu kakilahan in anak mu, iban asawa mu, iban taymanghud mu, di'. Amu laung sin Allah, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. In muna-muna di' makakila, di' makila ni Ibrahim in ama niya, di'. Maski unu ipagtawag hi Hajar kani Ibrahim, "Anak, tawag aku." Di' kakila ni Ibrahim, di'. Allahu Akbar. Sumunu da di' makakila, di' makila ni Nuh in asawa niya iban anak niya, di'. Pasal asawa ni Nuh, way nagkahagad kani Nuh, iban anak niya, di' niya makila. Di' niya kakila. Allahu Akbar. Di' kakilahan. Allahu Akbar. Na amuna ini riwayat, sumūng kaymu in ina' mu. Sumūng kaymu, sa hati niya biya' gumamgam na situation, pasal tu ka situation lagi' di' kaw makapagkilay. Puas duun, kakilahan mu in ina' mu. Kakilahan sin anak in ina' niya. Sumūng in ina' pa anak. Riwayat. Anak, duun sa dunya diyara ta kaw 9 months. Yari ka ha lawm sin tiyan. Anak, 2 years, aku in nagpakaun kaymu, aku in nangugas, aku in namupu', aku in nagbagyu kaymu. Ay, ayuput ta kaw. Maskin hilam, di' ku kabayaan na makutkut kaw. Na laung niya, "Ina', biya' diin?" Laung niya, "Dihili aku sa piya 1 gramo bu amarayaw." 1 gramo amarayaw. Allahu Akbar. Laung sin ina' sa anak niya, "Anak, dihili aku sa maskin 1 gramo lang supaya makadugang ka, kabugat sin amal ku." Unu in sambung sin anak? "Ina', nagkailangan da isab aku sa marayaw." "Nagkailangan kaw, ina'?" "In aku nagkailangan na isab aku." Allahu Akbar. Di' ta kaw makaya dihilan sa maskin 1 gram atawa hangka tunga sa gram, di'. Di ha dunya, nakaya natu' sa ina' natu', in kaymu na ina' katan, maskin way na kāku'. Di ha dunya, kaya natu' dumihil lillahi ta'ala, in katan-katan amal natu' sa ina' natu', unu in kakailangan niya. Ha adlaw kiyamat laung sin Allah maskin 1 gramo di' mu. Di' mu kaya dihil sa ina' mu. Allahu Akbar. Di'. Yan in situation. Ulung sin Allah katu'taniyu ka. Way pa dimatung asal niya na ini bayta'. Bayta' mu. Okay, ya. Asal ini bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali tuwan. Yari kitaniyu sa ayat. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأسروا النجوى الذين ظلموا. In Nabi Muhammad sa Makkah, naka-lecture ku kaniyu in unlimited in pagda'wa niya. Maskin unu in Binsana', ahinangun sin tau Makka kaniya. Yaun na in lubakan, yaun na in paigun, yaun na in butangan in bay niya, laung sin bay niya sa basura, yaun na in pamungungan. Continue in pagdaun. Di' niya tuud asipun. Bali hambuuk adlaw, nagdarawa in Nabi Muhammad, ubus in manga mushrik sa Makka, nag-agas-agasay. Nag-agas-agasay. Yaun nagli-lecture in Nabi Muhammad. Unu in pag-agas-agasan nila yan, yan? Laung sin Allah, Muhammad, in pag-agas-agasan nila yan. Ha? هل هذا إلا بشر مثلكم. Mayta' magkahagad kitaniyu? So, mika aturun in kahalan, mas marayaw pa kitaniyu kaniya. Manusiya' da isab siya, manusiya' da isab kitaniyu. So, upama aturun in kahalan, mas marayaw pa kitaniyu, kamataud sin natu', in sila wala'. In Muhammad wala', miskinan. Mayta' laung niya magkahagad kitaniyu? Amu yadtu laung sin Allah piyag-agas-agasan sin manga tau yaun. ظلموا, in manga dupang. هل هذا بشر مثلكم. Mayta' kamu laung niya magdungug atawa magkahagad ha tau yaun? Kasibu natu' ra. Allahu Akbar. Ya. In meaning niya, di' na kaw tuud mapuas, malintas. Apabila magpasaplag kaw sa agama mabuntul. Di' na kaw mapuas, malintas, sa awn, dismiss. Ikaw pa, maski Nabi Muhammad awn. Ya. Umabaya' kaw sa wayruun dismiss kaymu, way marugal kaymu, bingkuka in ipahati mu sa tau. Unu yadtu? Unu in kabayaan sin jamaa mu yadtu, i-lecture mu? Allahu Akbar. Wayruun sa marugal kaymu, wala'. Ugaid apabila pabuntulun mu, in pag-agama nila wala' kimugdan, laung mu, igan yan. Sambiyan natu' sa laung niya dupang. Makarungug na kaw sa najwa bichara niya. Kaya, marayaw hadja bihaun ini, ka ikarungugan mu hadja duun sa manga kid-chismis atawa Facebook, in Nabi Muhammad, harap-harapan tudluun. Allahu Akbar. Harap-harapan insultuhun. Allahu Akbar. Unu in bichara nila? Mayta' kaagarun niyu in pagsuran sin saytan yaun? Hangkan na laung niya, agun-agun makawa' kitaniyu sin bichara niya, pasal bichara sin saytan. Allahu Akbar. Amu in laung sin Allah, أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Mayta' laung sin Allah, laung sin manga tau yadtu, iyagas-agas nila. Mayta' magkahagad kitaniyu sa tau yaun? Si Muhammad, manusiya' da isab, mas mababa' pa in martabat niya kātu'niyu. In siya yan, pagsuran sin saytan, hangkan na malana bibichara niya. Allahu Akbar. Pagsuran sin saytan. Allahu Akbar. Na biya' da isab situation ini. Apabila mamayta' kaw sa hak, na mataud-mataud in ginisan na hinangun kaymu. Yaun na, pamabiya' aku, na laung niya, way kimugdan in Tausug niya. Paliw-paliw in pagtausug niya. Pasal way na maput niya, tabi na ruja pagtausug yaun. Awn niya tu na mataud niya ginis-ginisan. Pasal kasakitan sila magbichara. Kasakitan amu in hikugdanan sila. Ipaig kanila in agama nila yaun. Allahu Akbar. Hangkan na di' makainu-inu. Pasal naka-record sa Qur'an. وأسروا النجوى الذين ظلموا. Manga mushrik laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. هل هذا إلا بشر مثلكم. Mayta' kaagarun niyu si Muhammad, hasibu da kamu tau. Bukun siya malaikat. Allahu Akbar. Bukun siya malaikat. أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Aturan niyu na laung sin manga mushrik, aturan niyu panday niya magbichara, kaagun-agun malawag kitaniyu. Makaagad kitaniyu kaniya pasal bichara sin saytan. Allahu Akbar. Pasal laung niya in namichara bukun si Muhammad, saytan. Allahu Akbar. Yadtu in hinang nila pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amura yan bihaun, Apabila daakun mu sila sa pag-agama, mabuntul pag-agama sin manga sahaba. Laung niya, mas marayaw pa laung niya, makapir kita, ubay kamagad kita sa yan, pag-agama sin sahaba yan, makabinta in agama natu' dati. Kita' niyu, Allahu Akbar. Yan in kalaggusin pagsasat sin saytan, sa kada isa katu'niyu, supaya agpangan kitaniyu, sa makabak kitaniyu sa pag-agama mabuntul. Ya. Na, balikan ku, aturan in pag-agama niyu. Apabila in pag-agama sin kada isa katu'niyu, kawala na pag-agama sin manga sahaba, iban Nabi Muhammad, ibugit mu, pasal maski unu pa in dayaw niya, wayruun pahala niya, wayruun. Wayruun makawa' mu pahala. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Di' kaunun sin akal ta in awn pa palabayun sin manga sahaba, karayawan na di' nila hinangun, di'. Sila na in manga manusiya' ha babaw sin dunya, amajaga sa katan-katan hinang awn makawa' pahala. Sila na in manga tau, amajaga tuud. Na mayta' yadtu way nila nahinang in manga parkala' yan, nahinang mu. In meaning niya, wayruun pahala duun, wala'. Allah. Yan in akida natu'. Ya. Na tumtuma niyu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. In manga lecture ini, na magpatumtum hadja. Magpatumtum, katu'niyu, ya importante, kaingatan niyu in sikritu, pagdatung pa adlaw kiyama, apabila inimanda niyu aku sa adlaw kiyama, na awn abugadu ku. Awn abugadu ku. Pasal kada isa asubuhun sin Allah. Mayta' way kimugdan in pag-agama niyu? ألم يأتكم نذير. Way dimatung kaniyu in nag-lecture. Masubi Allah, mayta' way kimugdan, way dimatung kaniyu lecture. Na sumambung in katan-katan laung niya, قالوا بلى. Dimatung mabanus adlaw-adlaw, adlaw Sabadu, Dumingu, awn. فكذبنا. Malaingkan way namu' kiagaran. وقلنا ما نزل الله من شيء. Bukun yan agama. Hinang-hinang mu lang. Allahu Akbar. إن أنتم إلا في ضلال كبير. Na bang biya' yadtu laung sin Allah, dimatung kaniyu lecture, way kamu nagkaagad, na yadtu kamu ha katigidluman, kalaungan tigidlum bitu-bitu. Allahu Akbar. Pasurun na sa naraka'. Pagdatung pa naraka', na makapagbichara pa sila. Unu in bichara sin tau naraka', ini-record sin Allah sa Qur'an. Bichara sin tau naraka'. وقالوا لو كنا نسمع. Sawpama laung sin manga tau naraka' kaina hinang natu' sa dunya kapag-lecture, nagdungug kitaniyu, nagdungug, نسمع. Ampa natu' piyaham in lecture yadtu. ما كنا في أصحاب السعير. Di' kitaniyu biya' ini kapasuan sa naraka', di'. Di' kitaniyu kapasuan sa naraka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in bichara sin tau naraka'. Kitaniyu in ulung sin Allah, way pa kitaniyu nakapagkadtu pa naraka', asal piyaguwa' na sin Allah in mabichara sin tau sa naraka'. Ya, kitaniyu in ulung lasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way pa kitaniyu dimatung, na laung sin Allah, yan in mayta' bukan ini. In meaning niya, ikaw ra kuman, akal mu ra yan, in amu ini pasal makanaraka ka. Pasal katan-katan parsababan na makanaraka ini bayta' sin Allah kaymu. Katan parsababan na kasuruga mu ini bayta' sin Allah kaymu. In meaning niya, apabila makanaraka kaw laung sin Allah, فلا تلوموني. Ayaw kamu magsusun-susun laung sin Allah sa kanchu-kanchu. In susunun niyu, baran niyu. Baran niyu susunun laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na yan manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, institutional, sin kada isa katu'niyu, apabila kitaniyu, amu ini transfer na sa ikatuwa hulan natu'. Ikatuwa hulan natu', amu na yan in pakuburan. Wayruun ligtas katu'niyu, wala'. Kaya, dungugan niyu ba in manga miyatay ba'gu-ba'gu yan? Yaun na in 53, yaun na in 55. Bay na miyatay. Ugangan sin anak ku yadtu si Sabir sa Sirawan, 53 umul niya, pulis. Amu in ugangan niya. Ugangan ni Sabir, balai ku, 53 in umul niya. Naligu sa CR, way na nakaguwa'. Way na nakaguwa'. Mayta' yadtu, himundung na maghibal in heart. Mayta' yadtu, naubus na laung sin Allah in araw mu, naubus na. Kailangan transfer. Ugangan sin anak ku a pulis. Healthy in baran niya, ka-istiri mag-charging adlaw-adlaw. Pulis. Ba'gu da nakatasi rangku niya. Na, amu ini arba'a, arba'a yan lima bay. 53 in umul niya. Allahu Akbar. Ya. Hangkan na critical tuud in manga life sin 60. Tumtuma niyu tuud. Apabila imabut in umul mu sa 60, subra. Kailangan ready, ready na kaw, ready. Pasal hapit na tuud. Hapit na tuud. 53. Allahu Akbar. Na in taymanghud natu' yun, taymanghud natu' yadtu amu ini nakura duun sa masjid yaun. Amu ini si Hasan, eh? Si Husin. Na pila in umur niya yadtu? Pila in umur niya yadtu? Bata' pa. Miyagad pa kāku' mag-hajj. Allahu Akbar. Kailangan na di' malawag kātu'niyu in mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', mag-transfer kaw sa pa kuburan. Transfer. Maskin unu di' mu kabaya', ihatud kaw sin pamilya mu. Wayruun pamilya, mabaya' ma-istambay ha lawm bilik in mayat, wala', wala'. Mika-istambay kaw sa bilik, in tau sin bay di' makatug ka, mabuga' na kaymu. Tagna', o, paggulgulun niya, in, amu ini ama niya, way pa miyataw atawa lasa na paggulgul. Pagkamatay, ha? Di' na makakaya sumud pa bilik sin mayat. Di' na makakaya sumud. Mayta', tumindug in. Na labi-labi daw laung sin Tausug maglutaw. Allahu Akbar. Pagsud mu pa bilik, yaun nagtitindug, in yan hinang sin saytan. Allahu Akbar. Grabe na. Yan in situation, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Bihaun ini, kalasahan mu tuud in asawa mu, bana mu, anak mu. Pagkamatay niya, di' kaw mabaya' istambayun ha lawm bay, di'. Hati niya mabuga' na kaw kaniya. Allahu Akbar. U di' kaw mabaya', hati niya di' kaw mabuga', magbahu'. Pasal bawal sa Islam in biya' hinang sin sila yaun na pagkamatay, pagkawaun in tinai. Balsama, butangan sa manga guru, ibutang di magbahu'. Bawal sa Islam. Bawal yadtu sa Islam, in miyatay, operahan mu. Bawal. Hangkan na bawal sa Islam, in miyatay, i-donate mu in manga pusu' niya atawa manga kidney niya, di' bawal. Ya sa tabiya' na awn lasa niya nagkailangan. Nagkailangan. U di' makawa', di' kasabihan in kidney niya, na critical. Na lid-darura, pwede. U kaya mika iragang mu. Allahu Akbar. Atawa i-donate mu, di' pwede. Di' pwede in rispitu sa patay, biya' da isab rispitu sa buhi'. Na, buhi' awn operahan mu. Operahan mu sa wayruun in hustisya. Allahu Akbar. Tumtuma niyu in agi sin Nabi Muhammad, in rispitu mu sa patay, biya' da isab rispitu mu sa buhi'. Hangkan yadtu ini bawal sin agama Islam, in manga pakuburan paggikan. Pamamatu kaw sa pakuburan ka mamisita kaw. O, magtindug-tindug kaw sa bawal. Allahu Akbar. Bawal. Huna-huna aku na in gikan ka sin tau. Allahu Akbar. Bukun magkangi parasahan mu, gikan kaw, atawa bugitan kaw sa basura. Di' pwede. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, mas marayaw pa aku gimik sa kalayu', dayn sa gumik aku sa pakuburan. Mas marayaw pa kalayu' in gikan ku, dayn sa gumik aku sa pakuburan. Allahu Akbar. Ya. Yan, manga kataw-taymanghuran agama Islam, mura-murahan na insya Allah subhanahu wa ta'ala, tawpikan kitaniyu sin Allah ha pag-agama mabuntul, duun kitaniyu kawaun sin malakal maut sa pag-agama mabuntul, insya Allah subhanahu wa ta'ala, pasal supaya kitaniyu kaluhayan sa pag-transfer, di' kitaniyu kasigpitan sa pakuburan, iban di' kitaniyu kasigpitan sa pagguwa' natu' sa mahsar, apabila kimugdan, kiyaridaan sin Allah subhanahu wa ta'ala in pag-agama mu. Pasal wayruun makasipti kātu'niyu, ya sa tabiya' na pag-agama. Hangkan na in lecture ku kaniyu, in paglawag sa pag-agama mabuntul, mas priority mu sa paglawag mu sa pagkaun. Pasal in pagkaun mu yan para sa baran. In pag-agama yadtu para sa pakuburan. Kaya, kailangan talaga, kailangan talaga. Mas priority mu ha dunya, in paglawag mu sa pag-agama kimugdan, dayn sa paglawag mu sa pagkaun. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.